Šta svi su ovde došli? Koji mi šta pričaš tude? Budalo jedna, rđa jedna, šta svi? Nije sam narod došao, ko što smo ja i ti, ima naroda koji je došao ovde pametan i školovan i... Da ti meni pričaš? Ne znam s kime si se spetnjela, ti. Ovdje ima naroda koji je došao pametan i kulturan iz Bosne. Ima naroda koji ne prosipa svoju budalaštinu ko ti što prosipaš. Nasi se tamo. Ma prekini! Prekini! Nemoj da petljaš čitav narod u ovo. Ja sam rekao samo da si ti seljanka. Ovdje ima naroda budalo jedna koji je došao ovdje pametan i školovan. I pa ne diže se niko. Ti se digla ovdje. Ti se digla. Ma nemoj ti meni. Čuj, ona će ti meni tako... Ja jesam seljak. Ne stidim se. Što će se stiđet? Ne stidim se. Čekaj samo dok dođem s tobom u Bosnu. Neko, 5 dana tebi meni... Ma ne mere nas naći policija. Znaš da je naša kuća gore gdje je lisica poštu nosila. Tamo će šefik tebe izgledati. Samo dok dođe. Ma ovdje naroda, ona koji je došao, pametan narod i bogat narod došao iz Bosne ovdje, samo što je pobjegao od Belaja, da nema Belaja dole. A ti praviš se ovdje, da ti da se porediš sa ostalim ljudima, ne moraš ti se porediti sa ostalim ljudima, ne moraš ti, on nije seljak koji je sa sela, nego je seljak koji je u glavu seljak. Tu rđa jedna, rđa jedna.